Kole ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. Fakatapu foki ki he houʻeiki pea mo haʻa tauhi fonua. Fakatapu foki ki he tangataʻeiki faifekau, pea pehē ki haʻa taki lotu. Fakatapu ki he toketā. Tuku muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu e fakatapu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou angamaheni ʻaki hono mamataʻi e polokalama ako lēsoni ko eni fakauike. Fakatauange pē ia ki he ʻOtua ʻe hoko e fakakaukau pea mo e lēsoni ʻe fai hono talanoaʻi he uike ni ko e tāpuaki. Tuku muʻa ke u puke e faingamālie ko eni, faifekau, pea pehē ki he toketā ke u ʻoatu e talitali lelei. Talitali māfana kimoua. Mālō. Mālō e feilaulau taimi. Kae maʻu faingamālie ke fai hono talanoaʻi, ke fai hono ako ʻo e lēsoni fakauike. Ka ko e lotu pē ia pea mo e fakatauange ʻe hanga ʻe he Laumālie ʻo meʻangāueʻaki kitautolu ʻi he uike ni, ke tau fakahā atu pe te tau fakahoko atu ʻa e lēsoni ko eni ke hoko ko e tāpuaki. Ke hoko ko e fakakoloa ia ki ha taha pē te ne mamataʻi. Pea ko ʻeku lotu pē ia pea mo e fakatauange ki he ako te tau fai. Tau tukuange pē ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo tataki. Ka tau hoko pē ko ʻene meʻangāue. Tuku pē muʻa ke tau kamata. Tau fakaafeʻi pē ʻa e toketā, fai mai pē muʻa haʻatau lotu. Tau toki hokohoko. Ko ia. Mālō. Ke tau lotu. ʻE Tamai angalelei, ʻoku mau hanga ki he ʻAfiona ʻi he efiafi ni pea mo e loto ʻapasia. Ko e lēsoni ʻo e kuata ni pea mo e lēsoni ʻo e uike ni, ʻoku talanoa pē ia ki he ʻAfiona. Ko e hā pē meʻa te mau lea ʻaki, ko e hā pē fakakaukau ʻe haʻu ki homau ʻatamai, ʻe Tamai, ke ke maluʻi ia. Mau fakafoki atu ʻa e langilangi ʻo e ngāueʻanga ʻo e efiafi ni ki he ʻAfiona. Pea mo e fakamālō ʻi hoʻo kau ʻiate au, kae ʻumaʻā e ʻeletā, pea mo e faifekau, ʻi hono talanoaʻi ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. ʻOku mau kole ʻa e ngaahi meʻa ni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Tau aʻu mai foki eni ki he uike hono hiva. Ke tau hoko mai ai pē ki he lēsoni ʻo e uike ko eni. Kaveinga ʻo e lēsoni ʻo e uike ni ʻoku pehē, ko ha kolo naʻe ui ko Moveuveu. Tohi ko ia ʻuluaki Kolinitō vahe hono 14 pea mo e veesi hono 33. ʻOku ʻi ai e kiʻi kupuʻi lea ko eni, he ʻoku ʻikai mei he ʻOtua ʻa e maveuveu, ka ko e melino. ʻOku fakanounou ʻa e fepaki ko ia ʻi he tohi ko ena ʻa Fakahā, ʻoku fakatātā ki ai ha ongo fefine. Fefine ʻuluaki ʻoku tala mai ʻoku ne kofu ʻaki ʻa e laʻā. Ka fefine hono ua ʻoku tala mai ʻoku ne kofu ʻaki ʻa e kulokula, ka mo e kula ʻahoʻaho. Fefine ko ē ʻoku ne kofu ʻaki ʻa e laʻā, tala mai ʻoku ne faitotonu ki hono ʻofaʻanga ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai ke hanga ʻe he feliuliuaki ia pea mo e fulikivanu ʻo e ngaahi tokāteline hala ke ne hanga ʻo ʻuliʻi e fefine ko ē. ʻI he talanoa ko ē te tau fai ʻi he uike ko eni, ʻe fakatefito ia ʻi he fefine hono ua. ʻI he tohi ko ia Fakahā vahe hono 14 pea mo e veesi hono 8, ʻoku ʻi ai e pōpoaki ko eni ʻa e ʻāngelo hono ua, kae fakatefito ai ʻetau talanoa ko ē ʻo e uike ni. Tala mai kuo hinga ʻa Pāpilone, kuo hinga ʻa e kolo lahi ko ia, koeʻuhi kuo ne fakainu ʻa e puleʻanga kotoa pē ʻi he uaine ʻo e houhau ʻo ʻene feʻauaki. Kuo hoko ʻa e tokāteline faka-Pāpilone ia ko eni, ke ne hanga ʻo fakakuihi, pe ke ne hanga ʻo filioʻi ʻetau fakakaukau. He ko e ʻomai, he ʻoku ne ʻomai ʻe ia ʻa e meʻi moʻoni, pea ʻomai pea mo e meʻi loi, pea ne hanga leva ʻo filioʻi kinaua, pea ʻomai ko ē ʻetau sio ki ai, hangehangē pē ia ko e foʻi moʻoni pē. ʻOku ou tui naʻa tau talanoa ki ai he uike kuo ʻosi ki he Sāpate. Tau lotu pē, tau kei lau pē ko e ʻaho Sāpate. Tau fili pē tautolu ha ʻaho ke tau lotu ai. Pea tau lau ko e Sāpate. Koloa pē tau ʻofa ki he ʻOtua. Ko e kiʻi faʻahinga tokāteline eni ʻoku hanga ʻe he tēvolo ʻo haka, pea ne haka, pea ne hanga ʻo filioʻi, Pea ʻoku lava ke tau hē ai faʻahinga ʻo e tangata. Naʻe tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua e Sāpate, pea ne hanga ʻo tāpuakiʻi pea mo e nofo, mo e mali. Ka ko e ongo foʻi meʻa eni ʻe ua ʻoku hanga ʻe he tēvolo, pea mo e faʻahinga tokāteline ko eni ʻo fakakuihi ʻaki e faʻahinga ʻo e tangata. Lava pē mali, ke mali pē tangata mo e tangata hūfanga he fakatapu. Lava pē ke mali pē e fefine pea mo e fefine. Kehe pē ʻoku na maʻu e ʻofa. Sio ko e fanga kiʻi tokāteline eni ʻoku lava ke hē ai hotau faʻahinga kapau heʻikai ke tau tokanga ki ai. Ka hangē ko e fakalotolahi ʻoku ʻomai ko eni ʻi heʻetau veesi lauloto. ʻE tauʻi ʻe kinautolu ni ʻa e Lami, pea ʻe ikuna ʻa kinautolu ʻe he Lami. He ko e ʻEiki ia ʻo e ngaahi ʻeiki, ko e Tuʻi ia ʻo e ngaahi tuʻi. Pea ko kinautolu ʻoku ʻiate ia kuo ui, mo fili, pea mo angatonu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, neongo ʻa e hoko mai ʻa e tokāteline faka-Pāpilone ko eni, pea te ne lava ke ne hanga ʻo fakakonahi, pea te ne hanga ʻo fakakuihi, pea te lava ke ne takihalaʻi e faʻahinga ʻo e tangata, kae fakafetaʻi, ʻoku ʻi ai e Lami ia ʻoku talamai te ne ikuna. Pea ʻoku ou tui, te tau ikuna, te tau lava ʻo ikunaʻi eni, ʻo kapau te tau ui kiate ia. Hangē pē ko e veesi naʻa ku lau, he ʻoku ʻikai mei he ʻOtua e maveuveu, ka ko e melino. ʻI he uike ni te tau talanoa ai ki he ongo fefine ko eni. Ka ʻoku ou tui ʻe hoko hoʻomo vahevahe te mo hanga ʻo fakahoko ʻi he houa ko eni pea mo e uike ni. Ke tau toe sio ange ai ki he loloto, ki he talanoa ko eni ki he ongo fefine ko eni ʻi he tohi ko ia Fakahā. Kātaki pē Peni. Tau aʻu mai eni ki he ʻuluaki ʻaho ʻo e uike, ʻoku pehē hono kaveinga, ko e ongo founga tuʻu fehangahangai. Kātaki ange ka ke talanoa mai ki he kakai ʻoku ui ko e kakai ʻa e ʻEiki. Mālō ʻaupito e ʻEletā hono ʻomai mahino pea mo maʻopoʻopo e talateu e lēsoni ʻo e uike ni. Ka te u hoko atu ki he tali e fehuʻi. Pea kimuʻa ke tali ʻa e fehuʻi fekauʻaki pea mo e kakai ʻoku ui ko e kakai ʻa e ʻEiki, tuku pē muʻa ke fai hano kiʻi fakamaʻalaʻala ʻa e platform ʻoku tali atu mei ai e fehuʻi. ʻOku haʻihaʻi tautolu he meʻa ko e faʻunga. ʻOku tau ʻi he fāmili, pea ʻoku haʻihaʻi ʻetau nofo fakafāmili, ʻo fakatatau pea mo e faʻunga ʻo e fāmili. ʻOku tau ʻi he ʻapi ngāue, pea ʻoku haʻihaʻi ʻetau nofo fakaeʻapi ngāue he faʻunga ʻo e ʻapi ngāue. ʻOku tau ʻi he siasi, pea ʻoku haʻihaʻi ʻetau ʻi he siasi ʻaki ʻa e faʻunga ʻo e siasi. Pea ʻoku pehē pē mo natula, pea ʻoku ʻikai ke fuʻu faingataʻa ke tau sio ki ai. ʻOku ʻikai pē, ʻoku ʻi ai pē mo e faʻunga ʻo natula. ʻOku ʻikai ke te nofonofo pē pea te pehē te u mānava ʻaki ʻe au ha propane pe ko ha helium. ʻIkai. He ko e faʻunga ʻo natula ʻoku ne tuʻutuʻuniʻi mai ke te mānava ʻaki ʻa e ʻokisikena. He ʻikai te u nofonofo pē pea u pehē te u ʻalu au ʻo tāpulu he ua hengihengi. He ʻe kei tuʻu pē ʻa e laʻā he taimi ko ia, ʻikai. Ko e faʻunga ʻo natula ʻoku ne ʻosi poloʻi mai pē ʻa e taimi ke ʻasi ai ʻa e ulo ʻa e laʻā, pea fakatonu ki ai, pe ʻe talangofua ki ai ʻeku fili taimi ke u tāpulu. ʻI hono fakanounou, ko ʻeku moʻui, ʻoku pau pē ke fakatonu, pe talangofua ia ki he tuʻutuʻuni ʻo e ngaahi faʻunga ko ia ʻoku pununga ai ʻeku moʻui. Tai, pea ko e tali ʻo e fehuʻi, fekauʻaki pea mo e kakai ʻa e ʻEiki, ʻoku talanoa atu ia, fekauʻaki pea mo e faʻunga ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻi ai pē ʻa e faʻunga ʻa e ʻEiki. Pea ko e kakai ʻa e ʻEiki, ʻoku nau taliui, pea nau fakaʻapaʻapaʻi, pea haʻihaʻi nautolu ʻe he faʻunga ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻi ai pē, ʻoku ʻi ai e ngaahi fekau ke tauhi ʻi he faʻunga ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻi ai hono ʻaho ke fakaʻapaʻapaʻi. ʻOku ʻi ai e koloa ke fakafoki ki ai. ʻOku ʻi ai e kakai ke tau ʻaʻahi ki ai, kakai ke fakavala, kakai ke fakameʻakai mo fakainu. Ko e konga ia ʻetau fakaʻapaʻapaʻi ʻa e faʻunga ʻa e ʻEiki. Pea ko e kakai ʻoku ui ko e kakai ʻa e ʻEiki, ko e kakai ʻoku nau fakaʻapaʻapaʻi ʻa e faʻunga ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku fakahā sino ʻa e fakaʻapaʻapa ko ia. Talanoa ki ai ʻa Fakahā vahe 12 veesi 17, konga kimui, ko e kakai ʻoku nau fai ʻa e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, pea maʻu mo e fakamoʻoni ʻo Sīsū Kalaisi. Now, naʻa ke talanoa ki ai ʻanenai ʻEletā hoʻo fakamāʻopoʻopo, ko e faʻunga ko eni. Ko e faʻunga melino ʻa e faʻunga ko eni. Ke tau nofo ʻi loto he faʻunga ko eni, ko e nofo ia ʻe melino. Ko ʻetau mavahe pē mei heni ki ha toe faʻunga kehe, ko e nofo ia ʻe moveuveu. Fakatatau pē ki he fakakaukau naʻa ke hanga ʻo ʻomai ʻi hoʻo talateu. He ʻoku ʻi ai pē mo e faʻunga ʻa e tēvolo. Pea maʻapango pē, he ko e faʻunga ē ko eni, ko e faʻunga ia ʻoku afengofua ki ai au. ʻOku ou mālieʻia he pale tuʻa naʻa ke talanoa pē ki ai ʻanenai ʻEletā. ʻOku ʻatā maʻaku, ko e ʻuhinga ko ʻeku afengofua pea mei he faʻunga ʻa e ʻEiki. ʻOsi mahino pē ki he ʻEiki ʻikai ke u lava ʻo moʻui ʻo fakatatau pea mo ʻene faʻunga. Pea ne foaki mai ʻa e Lami, ʻoku talanoa ki ai e veesi naʻa ke talanoa ki ai. Pea haʻu ʻa e Lami ko eni ʻo ne ikuna. Pea hoko ai au, koeʻuhi ko e ikuna ʻa e Lami. Pea hoko ai au, ko e kakai ʻa e ʻEiki, ko e kakai kuo ui, ko e kakai kuo fili, pea mo e kakai ʻoku angatonu. ʻOku ʻikai ko au pea mo ʻeku feinga ke u nofo ʻi he faʻunga ʻa e ʻEiki. Ka ko e Lami naʻe ikuna, ʻo ui ai au, ko e kakai ʻa e ʻEiki. Ko e kakai kuo ui, ko e kakai kuo fili, ko e kakai kuo angatonu. Not because ʻoku ou lava ʻo live up ki he sisitemi ʻa e ʻOtua. ʻIkai. Ka ko e Lami naʻe pekia koeʻuhi ko au, pea ui ai au, ko e kakai ʻa e ʻEiki. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito, Toketā, e tānaki mahuʻinga ko eni. Kae kātaki pē Faifekau. Talanoa mai ange ki he pōpoaki ʻa e ʻāngelo hono ua, felāveʻi pea mo Pāpilone. Sai, mālō ʻaupito pea ʻoku ou tuku muʻa ke u lavelave atu pē he konga ko eni, heʻene felāveʻi ko eni ʻa e pōpoaki ʻo e ʻāngelo hono ua pea mo Pāpilone. ʻA ia ʻoku lave ki ai e tohi ko eni ʻa Fakahā, pea mo e veesi, vahe ko ē hono 14, pea mo e veesi hono 8. ʻOku pehē e tohi ko ē ʻa Fakahā, pea naʻe muimui ʻa e ʻāngelo ʻe toko taha ʻo ne pehē kuo hinga Pāpilone. Kuo hinga ia, ʻa ia ko e lahi ko ia, koeʻuhi kuo ne hanga ʻo fakainu e ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻi he uaine houhau ʻo ʻene feʻauaki. ʻOku ʻi ai e ngaahi tefitoʻi moʻoni ia heni, ʻa e ongo tangata, ʻoku ne hanga ʻo fakafelāveʻi ai ʻa e pōpoaki ko ē ʻa e ʻāngelo hono ua pea mo Pāpilone. Ka ʻoku fakamanatuʻi ko e tohi ʻa Fakahā ko e tohi kikite ia. Ko e taimi ko ē naʻe tohi ai ʻa e tohi ʻa Fakahā ia, naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha Pāpilone ia he taimi ko ia. Naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha Pāpilone ia pehē ke nofoʻi. Kapau foki ʻe tau manatu ki he pōpoaki naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua kia ʻĪsaia. ʻI heʻene hanga ko eni ʻo fakamalaʻiaʻi ʻa Pāpilone, ʻi he tohi ko ē ʻa ʻĪsaia vahe 13 veesi 20, heʻikai ke toe nofoʻi ʻa Pāpilone ia. Sai, ʻi heʻene pehē leva, pea ʻoku mahino mai leva kiate kitautolu ia, ko e Pāpilone ko eni ʻoku talanoa ai ki ai, ʻoku ʻikai ko ha kolo ia ʻoku talanoa ki ai. He ko e talanoa kikite ia. Toki talanoa leva ʻa Hepelū vahe 12 ia, mahalo veesi 22 mo e 23, ka ʻoku ʻikai mo Fakahā vahe 17 mo 18. Tā ko e Pāpilone ko ē ʻoku talanoa ai ki ai, ʻoku talanoa ia ki he faʻunga, ʻa eni ko ē naʻe talanoa ki ai e toketā ʻoku mālie ia ai. ʻOku talanoa ia ki he foʻi faʻunga. Pe ko ha tokāteline, pe ko ha foʻi sisitemi ʻoku faʻu ʻaki e siasi ko eni. ʻOku ʻikai ke talanoa ia ki ha mēmipa, ʻoku ʻikai ke pehē ke talanoa fakamēmipa Pāpilone ia. He kapau te tau ʻalu ki he vahe 18, talamai ʻoku ʻi ai ʻene kakai ʻaʻana ʻi Pāpilone. ʻA ia ʻoku mahino mai ʻoku ʻikai ke tuhu ia ki he kakai, ka ʻoku tuhu ia ki he foʻi faʻunga ko eni, pe ko e meʻa ko eni ʻoku faʻu ʻaki e foʻi siasi ko eni, pe ko e foʻi faʻunga ko eni, ē? ʻOku ʻi ai e konga ia ʻoku mālie ai he vahe 17 ko eni pea mo e veesi 5. ʻOku nau hanga ʻo ui ʻa Pāpilone ko e faʻē ʻa e kau feʻauaki. Pea kapau leva ʻoku ui ko e faʻē, tā ko e foʻi faʻunga ko eni, pe ko e tau ngāueʻaki pē siasi, tā ko e mother church ia. ʻA e foʻi faʻunga ko eni. Sai, pea kapau leva ko e mother church ia, tā ʻoku mahino ʻoku ʻi ai hono ngaahi hulihuli, ʻoku ʻi ai hono hako, ʻoku ʻi ai leva ʻene fānau tama. Pea ko e pōpoaki ko ē ʻoku ʻomai he ʻāngelo, kuo hinga ia. Pea ko e meʻa ni ʻoku ou fai fakakaukau. Kapau kuo hinga Pāpilone, tā naʻe ʻuluaki haohaoa ai kimuʻa. Tā ko e foʻi faʻunga ko eni, pe ko e foʻi sisitemi ko eni, pe ko e foʻi siasi ko eni, naʻe ʻuluaki haohaoa ia. Ka ʻoku ʻalu ʻeku fakakaukau ki he tohi ko ē ʻa ʻIsikeli pea mo e vahe hono 28, hono talanoaʻi ʻa Lusefā, naʻe ʻuluaki haohaoa ai kimuʻa. ʻO aʻu ki ha taimi kuo ʻilo e angahala ia ʻi he loto. Pea ʻoku ou tui ko e foʻi fakakaukau ia ʻoku haʻu kiate au. Ko e foʻi faʻunga ko eni naʻe haohaoa pē. ʻO aʻu ki he ʻaho naʻe hū mai ai e angahala, pe hū mai ai e tokāteline hala ki loto ai. Ka ko e konga ʻoku ou mālieʻia ai ko e pehē, kuo ne hanga fakainu e ngaahi puleʻanga kotoa pē. ʻA ia ko e foʻi sisitemi ko eni pe ko e foʻi faʻunga ko eni, ʻoku ʻikai ke ngata pē heʻene hanga uesia hono ngaahi hulihuli pea mo hono hako, ka kuo aʻu ia ki māmani kotoa pē. Ke uesia ai kinautolu ʻe he foʻi faʻunga ko eni. Pea ka te u kiʻi foki ki he meʻa ko eni ʻoku lave ki ai ʻanenai, naʻe ʻuluaki haohaoa. Pea ko e hū mai ko ē ʻa e ngaahi tefitoʻi tokāteline hala, ne hanga leva uesia, pea fio leva ai e moʻoni pea mo e loi. Pea mahalo ko e ʻuhinga ia ko ē ʻa e kaveinga, ʻoku fakakaveinga ʻaki ko ē ʻa e lēsoni ʻo e uike ni. Naʻe ʻuluaki lelei kimuʻa, pea ʻuluaki haohaoa, ka kuo hū mai eni ʻo aʻu ki ha taimi ʻoku ʻikai ke kei taha pē, ka kuo ua pe tolu pe fā. Pea ʻoku lahi leva e moveuveu loto ē, pe foʻi faʻunga ko ia. Mālō. ʻĒmeni. Mālō, mālō ʻaupito. Pea ʻoku ou fakamālō atu ongo tangata hono talanoa lelei pea mo talanoa mahino mai ʻo e kaveinga ʻo e ʻuluaki ʻaho ʻo e uike. Ka tau hoko mai muʻa ki he ʻaho Mōnite, pea mo hono kaveinga ko e uaine ʻo e houhau. Kātaki pē Peni ka ke talanoa mai ange ki he uesia ʻe Pāpilone ʻa māmani. Mālō ʻaupito e ʻEletā, kole pē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo hokohoko atu hono maluʻi ʻetau talanoa. Fakamālō atu faifekau he fakamatala mahino ʻaupito ʻaupito. ʻA ia naʻa ke toki ʻosi hono fakahoko. Ko ʻetau toki situʻa pē eni mei he ongo faʻunga ʻe ua. ʻOku tau aʻu mai eni he ʻaho ni ki he ongo uaine ʻe ua. Naʻe tala mai he lēsoni naʻa tau toki situʻa mei ai, ko Pāpilone ko e taipe ʻo e faʻunga lotu ʻoku hala. ʻO hangē pē ko e fehālaaki ʻi Pāpilone ʻo e Fuakava Motuʻa, ʻe pehē pē ʻa e Pāpilone fakalaumālie ʻo e kuonga fakaʻosi. Ka ke tali hoʻo fehuʻi, talanoa mai ange ki he uesia ʻe Pāpilone ʻa māmani. Ko e lahi ʻa hono uesia ʻe Pāpilone ʻa māmani, ʻe fakatatau pē ia ki he lahi ʻo māmani naʻe fiemaʻu ke aʻu ki ai ʻa e ongoongolelei. Te u toe fakalea atu. Ko e lahi ʻa hono uesia ʻe Pāpilone ʻa māmani, ʻe fakatatau pē ia ki he lahi ʻo māmani naʻe fiemaʻu ke aʻu ki ai ʻa e ongoongolelei. Sai, ko e hā e lahi ʻo māmani naʻe fiemaʻu ke aʻu ki ai ʻa e ongoongolelei? Tala mai ʻe Mātiu vahe 24 veesi 14. Pea ko e ongoongolelei ni ʻo e puleʻanga ʻe malangaʻaki ʻi māmani kotoa pē. Ko e meʻa fakamoʻoni ki he puleʻanga kotoa pē. Ko e ongoongolelei ke aʻu ki he puleʻanga kotoa pē, ki māmani kotoa pē. Ko e uaine ʻo Pāpilone, ko e uesia ʻe Pāpilone, ʻe aʻu ia ki māmani kotoa pē. Pea naʻe ʻosi talanoa pē ki ai ʻa e tangataʻeiki faifekau ʻanenai. Kapau ʻoku ʻoatu e ongoongolelei ki ho loto fale, mateuteu koe, he ʻe aʻu atu pea mo Pāpilone ki ho loto fale. Ka ʻoatu e ongoongolelei ki loto fale lotu, mateuteu koe, he ʻe aʻu atu ʻa Pāpilone ki loto fale lotu. ʻOku ou mālieʻia ʻi he fakakaukau heʻene fakalilifu. Ko hono fakamatalaʻi eni ʻe taha ʻo e tama tufa uaine, ʻoku ui ia ko e fuʻu feʻauaki. Fakahā vahe 17 veesi ʻuluaki, fakahā kiate koe hono fakamaau ʻo e fuʻu feʻauaki ʻoku heka ʻi he ngaahi vai lahi. ʻA ia kuo fai feʻauaki mo e ngaahi tuʻi ʻa māmani, pea ko e kakai ʻo māmani naʻe fakakonaʻaki ʻa e uaine ʻo ʻene feʻauaki. Naʻe kole ki he kau ākonga mou ō ʻo talaki ʻa e ongoongolelei ki māmani kotoa pē. Ko e kakai eni ʻo māmani, mo e ngaahi tuʻi ʻo māmani, kuo nau konā he uaine ʻo e feʻauaki, ʻo e fuʻu feʻauaki. ʻI he tafaʻaki ko ē, ko e uaine ʻo ʻene feʻauaki. ʻI he tafaʻaki ko ē, ko e uaine moʻonia. Ko e hā e uaine moʻonia? ʻOku talanoa ki ai ʻa Mātiu vahe 26, veesi 27. Pea ne toʻo ʻa e ipuni ʻo fakafetaʻi, pea ʻoatu kiate kinautolu mo ne pehē, mou inu ai kotoa pē. Veesi 28, he ko hoku toto eni ʻo e fuakava foʻou, ʻa ia ʻoku lilingi ke fakamolemole ai ʻa e angahala ʻa e tokolahi. Ko e faʻunga ʻe ua naʻa tau situʻa pē mei ai. Ko e uaine eni ʻe ua ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ko eni ʻo e lēsoni. Ko e uaine ʻo e feʻauaki, ʻo e fuʻu feʻauaki. Pe ko e uaine ʻoku hoko, ʻo e uaine ʻo e toto ʻo e fuakava foʻou. Pea ke tau fili. Tau kamata ʻaki pē ʻanenai ko e lēsoni 7, lēsoni 8. Aʻu mai pē ki he lēsoni he uike ni, ʻoku fakahā mai ʻa e ongo faʻunga ʻe ua. ʻI loto heni ko ʻetau fili ki ko fē ia te tau hū ki ai. Fakahā mai ʻi he lēsoni ʻo e ʻaho ni, ʻa e ongo uaine ʻe ua. Ke fai ki ai ʻetau fili. Ko e hā te u hao ai, ko e hā te u feʻunga ai, ko e hā te u ikuna ai, ko e hā te u moʻui ai, ko e hā te u maʻa ai. Ko e uaine naʻe tuʻuaki ʻe Kalaisi ki he kau ākonga ʻia Mātiu vahe 26. Ko e ʻilo e meʻa ʻoku mālie, meʻa ʻoku fakamāfana, he ko e tuʻuaki uaine ʻa Kalaisi ki he kau ākonga naʻe ʻikai ke ngata pē ʻiate kinautolu. Ko e tuʻuaki ko ia, ʻoku aʻu mai pē mo ia kiate kitautolu he taimi ni. Meʻapango pē, meʻapango pē. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā mahalo ko e akafia pē ʻa e moʻui he ngāue ʻa e angahala, te tau afe pē ke konā he uaine ʻa e fuʻu feʻauaki. Ko ia pē, mālō, fakafoki atu e taimi. Mālō ʻaupito, Toketā, e fakamatala mahino pea mo fakaʻofoʻofa. Kapau ko e uesia ē ʻe Pāpilone ʻa māmani, kātaki faifekau, fakamolemole. Talanoa mai ange ʻi he fatongia ʻa e kakai ʻa e ʻEiki. Mālō ʻaupito, Leta, fakamālō atu ki he Toketā hono kinikini mai ʻa e kaveinga ko eni, ne tau toki situʻa pea mei ai. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e fatongia hangē ko e meʻa naʻa lave ki ai ʻanenai, hangē ko e fehuʻi. ʻOku ʻi ai hotau fatongia. Kapau kuo uesia ʻa e māmani ko eni ʻi he uaine ko eni ʻo e faʻunga, ʻa ia ko eni ʻoku fai ki ai e talanoa. ʻOku ʻi ai lave ki ai ʻa e vahe 18 pē ko ē ʻo Fakahā, ka ko e veesi hono 4 ʻoku pehē hono fakalea. Pea ne ongoʻi ʻa e leʻo ʻe taha mei he langi ʻoku pehē mai, ʻE hoku kakai, haʻu meiate ia. ʻE ʻoua te mou kau ʻi he ngaahi angahala, heʻene ngaahi angahala, ʻe ʻoua naʻa mou moʻua ʻi heʻene ngaahi malaʻia. Ko e, manatuʻi foki ko e tohi Fakahā, ko e tohi kikite ia. Pea ko e mamata eni ʻa Sione ki he ʻāngelo ko eni, pe ko e leʻo ko eni ʻe taha ko eni, talamai kiate kitautolu ʻoku ne kalanga ke haʻu e kakai. Haʻu hono kakai mei Pāpilone. Sai, ko e fatongia leva ʻo e siasi, ʻoku sio ki ai, ko e foʻi lea ʻāngelo foki fakamatala ʻa Hepelū, ko e talafekau, messenger. Hangē pē ia ko Sione Papitaiso, ko e talafekau ia. Ko e fatongia ʻo e siasi, ko e talafekau ia. Pea ʻoku fiemaʻu ʻe he siasi ia ke kalanga. ʻOku fiemaʻu ʻe he siasi ia ke nau malangaʻi ʻa e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Mātiu pea mo e vahe hono 28. ʻA ia ko e foʻi fatongia ʻo e siasi, ke nau hanga ʻo malangaʻi ʻa e ongoongolelei. He ko e hanga ko ē he siasi ʻo malangaʻi e ongoongolelei, ʻoku malava leva he ongoongolelei ke mamata mai e kakai ʻo māmani ki he ongoongolelei haohaoa, pea mo e tokāteline pe ko e faʻunga ko ē ʻoku fehālaaki. ʻA ia ʻoku malava ke hanga he ongoongolelei ia ʻo fakaeʻa ki tuʻa ʻa e fehālaaki ko eni, ʻa e foʻi faʻunga ne tau kamata mai ʻaki. Pea, ʻoku ou nofo ke u fakakaukau, he hangē foki e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻa e poto ko Solomone, ʻa e tangata malanga, ʻoku ʻikai ha meʻa foʻou ia ki he māmani ko ē. Ka ko e pōpoaki tatau pē foki ia naʻe fai ʻe ʻĪsaia pea mo Selemaia ki he fānau ʻa ʻIsileli. Mou haʻu pea mei Pāpilone ʻo ʻalu ki Selusalema fai e langa. Meʻapango ko e kiʻi niʻihi kehe pē naʻe ʻalu ai. Lahi ange pē niʻihi ia, naʻa nau leleiʻia pē nautolu he nofo ʻi Pāpilone. ʻAlu ʻeku fakakaukau kia Noa. ʻA e pōpoaki ko ē naʻe fekau ko ē kia Noa ke ne malangaʻi. ʻOku ou tui pē naʻe fai pē ʻe Noa hono fatongia koeʻuhi ki he fāmili, fā mo tau kinautolu. Ka naʻe fakamuʻomuʻa ʻe Noa ʻa e foʻi fatongia ko ē naʻe folofola ki ai he ʻOtua. Langa e ʻaʻake, pea ke kalanga, pea ke malanga. Neongo naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ola lelei ngata pē hono fāmili, ka ko e fatongia naʻe ʻaonga kia Noa. ʻOku ou nofo ke fakahoa meʻapango pē kapau ʻoku fehālaaki e fakahoa. Ka u fakahoa kia Lote. He ʻoku ou tui naʻe tonu ke meʻa, naʻe meʻangāueʻaki he ʻOtua ʻa Lote, ke hoko ko e fakamoʻoni, ke ne kalanga ʻi Sōtoma mo Komola. Ko hono pango heʻene kiʻi ʻalu atu ʻa Lote ia, ʻoku ʻikai ke toe fai e kalanga kae kiʻi saiʻia he anga e foʻi faʻunga ko ia. Meʻapango naʻe hao ka ko e uesia lahi ia naʻe fai ki hono fāmili. ʻOku hanga he veesi ʻo ʻomai kiate kitautolu e ʻuhinga ua. Ke tau kalanga ai ki he kakai ʻa e ʻOtua ʻi loto he foʻi faʻunga ko eni. Ke nau mavahe mai. ʻUluaki he veesi pē ko ē hono 4 pē. Talamai kiate kitautolu ke ʻoua te nau kau ʻi heʻene ngaahi angahala. He kapau ʻoku ʻikai ke te fie mavahe mai, mahalo pē kuo te saiʻia kita he foʻi faʻunga. Pea ko hono ua talamai, ke ʻoua naʻa faifai kuo tau moʻua ʻi heʻene ngaahi malaʻia. ʻA e ngaahi malaʻia ko eni ko ē, ʻoku hanga atu ki ai ʻi he vahe ko ē hono 18, vahe hono 15 lele ki he vahe hono 18. Ka ko e foʻi pōpoaki ʻoku ʻomai kiate kitautolu fakatatau ki hoʻo tali ʻe ʻEletā. Ko hotau fatongia, ko e messenger kitautolu, ko e talafekau kitautolu, ke tau ʻoatu e ongoongolelei, ʻo e pōpoaki ʻo e ongoongolelei taʻengata, kae malava ke ʻilo ʻe māmani ʻa e kehekehe haohaoa, faʻunga ʻoku haohaoa, pea mo e faʻunga ko eni ʻoku moviʻovi. Mālō ʻEletā. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e fakatalanoa pea mālō hono fakamaʻalaʻala mai e konga ko ia. Kuo hanga ʻe Pāpilone ia ʻo uesia e māmani, ka ʻoku ʻi ai hoku fatongia, ʻoku ʻi ai hotau fatongia. Fiemaʻu ke tau hanga fakahā atu, fiemaʻu ke tau hanga ʻo talaki e pōpoaki ko eni, ke tau mavahe ia mei he feituʻu ko ia. Tau aʻu mai eni ki he ʻaho hono Tūsite, talamai ko e meʻa fufū Pāpilone ko e lahi. Kātaki pē, Toketā, ka ke talanoa mai ange ki he misiteli ʻo Pāpilone. Talanoa mai, mālō. Mālō ʻaupito e ongo tangata, pea ʻoku ou vete kiate kimoua ʻoku faitāpuekina au ʻi he ako lēsoni ʻo e uike ni, pea mo e ngaahi vahevahe kuo tau situʻa pē mei ai. Ke mahino kiate kitautolu ʻa Pāpilone, pea mo e fakapulipuli, mo e misiteli ʻo Pāpilone, ʻoku fiemaʻu ia ke tau foki ki he taua ʻo Pēpeli. Fakatatau ki he lēsoni, ko e feituʻu pē ia naʻe tuʻu ai ʻa Pāpilone ʻo e Fuakava Motuʻa. Ko e talanoa ʻoku mahino, pea ko e fakakaukau ʻoku peheni. Te ke maʻu e talanoa he tohi ʻa Sēnesi, vahe 11 veesi 1 ki he 9, ka te u lau atu pē veesi 4, ke fakamaʻunga ki ai e fakakaukau ʻe ʻoatu. Pea naʻa nau pehē, ko e kakai eni ʻo e ʻaho ko ia. Vakai, ke tau langa moʻotautolu ha kolo mo e fale māʻolunga, kae aʻu hono tuʻa fale ki langi. Pea tau fakaongoongoa ʻa hotau hingoa, telia naʻa fakamovetevete ʻa kitautolu ki he funga ʻo māmani kotoa. Fakanounou pē, ko e fakakaukau ʻo e taua Pēpeli, ko e fakakaukau pē ia ʻo Pāpilone ʻo e Fuakava Motuʻa. Ko e fakakaukau ʻoku pehē, ʻoku ou feʻunga pē au ʻia au. ʻOku lava pē au ʻo tauhi au ʻia au. ʻOku tuʻu tauʻatāina pē au pea mei he ʻOtua. Ko e ʻikai ke nau langa ha fale ke haʻu ʻa e ʻOtua ʻo loto langi ʻo ʻafio ai. Ka nau langa ʻa e fale ko e taumuʻa ke aʻu hono tuʻa fale ki langi. Ko e fakakaukau ko e fie ʻotua, ko e fie ongoongoa, ko e fie maʻu mafai, ko e fie lavameʻa, ko e fie langa fale, ko e fie māʻolunga. ʻOsi kotoa e fie ʻi he mātuʻa ko eni. Pea ʻikai ke nau langa ke fakahanga atu ʻa e mata honau fale ki he langi, kae ʻai e tuʻa fale ke mata ki he langi. He hikisia pea mo e taʻeʻiloʻi lahi kita ʻi he kakai ko eni. Pea ko hono fakakātoa, ko e laumālie naʻe faʻu ʻaki e taua Pēpeli, ko e laumālie pē ia naʻe ʻia Nepukanesa, pea mo hono puleʻanga ko Pāpilone. Pea ko e laumālie pē ia ʻe ʻi Pāpilone fakalaumālie. ʻA eni he kuonga fakaʻosi. Ko e Pāpilone fakalaumālie, ʻoku ne fakataipe mai ʻa e faʻunga ʻoku fakatefito pē mo fakafalala pē ʻia kita. Te u toe ʻai atu. Ko e Pāpilone fakalaumālie, ʻoku ne fakataipe pē ʻa e faʻunga ʻoku fakatefito pē ia mo fakafalala ʻi haʻa tangata. In essence, ko e lau pē eni pea mei he lēsoni. In essence, spiritual Babylon represents a religion based on human teachings, established on human ideas, and supported by human traditions. It is a form of human-made religion that stands in opposition to the power of the gospel and the church that Jesus built. A church built on love, not violence. A church that is foundational on Christ and not on men. And a church whose cornerstone is grace and faith and not on works. Any other foundation, any other cornerstone, any other builder is building a Babylonian church. Ko e siasi ʻoku fai ki ai ʻetau fakaʻamu, ko e faʻunga ʻoku fai ki ai ʻetau fakaʻamu, ko e faʻunga ʻoku falala ʻa hono kotokotoa ʻia Kalaisi, ka ʻoku ʻikai ko haʻa tangata. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito. Talanoa mahino ki he misiteli ʻo Pāpilone. ʻE kātaki pē Faifekau, ʻe anga fēfē nai ʻetau maluʻi kitautolu mei he ngaahi fakatauele ʻa Pāpilone? Mālō ʻaupito ʻEletā, pea mālō ʻaupito Toketā kei kinikini mai ʻa e ngaahi talateu, pea mo e ngaahi fakakaukau, ke malava ke lalanga atu ai e fakakaukau, ʻa e founga ʻe lava ke tau maluʻi ai kitautolu ia mei he faʻahinga faʻunga moviuviu pe ko e fehālaaki ko eni. Ne u lave foki ʻanenai, talamai he poto ko Solomone, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia foʻou. Meʻa kotoa pē ʻoku tau fou atu ai, ko e meʻa pē ia naʻe ʻosi hoko pē pea mei muʻa. Pea ʻoku totonu leva ke tau ako he hisitōlia. Pea mahalo, ʻi he talanoa ʻo Pāpilone, ko e meʻa pē ʻoku haʻu ki heʻetau fakakaukau, ko Taniela, pea mo e foʻi toko tolu ʻi Pāpilone. Ko e talanoa mālie ʻo Taniela, pea mo e fakatanga naʻe hoko kiate ia. Ka ko e veesi 8 ʻoku ou tui ko e founga ia naʻe malava ai ʻe Taniela ke ne hanga ʻo fakahaofi ia pea mei he faʻunga fehālaaki ko eni. Ko e vahe ʻuluaki ia ko e veesi 8 pehē, ka naʻe fakapapauʻi ʻe Taniela hono loto. Ko e foʻi konga pē ʻoku mālie ai. He ʻoku ou tui ko e foʻi founga ē naʻe pau, naʻe hanga ko ē ʻe Taniela ʻo ngāueʻaki. Naʻe fakapapauʻi ʻe Taniela hono loto. He ʻikai te ne hanga ʻo fakaʻuliʻi ia. ʻOku ou nofo ʻo fakakaukau ʻi he foʻi lea ko e fakapapauʻi e loto. He ʻoku ou sio ki he anga ʻa e vete palopalema ʻa e Tohi Tapu ʻoku kei kehe ia pea mei he vete palopalema ʻa e māmani ko eni. Ka ʻi ai leva ha taha ʻoku fehangahangai pea mo e ngaahi faingataʻa, pe ʻoku moʻua hono sino ha faingataʻa, ʻoku kiʻi faʻa tō e fakakaukau ki he ʻātakai ʻoku ʻi ai, tokua ʻoku ne hanga ʻo uesia kovi e tokotaha ko ia. Kia Taniela, naʻe ʻi ai e ʻātakai pē ia, ʻoku pressure pē e ʻātakai ia ke tafoki pea mei he ngaahi tōʻonga moʻui mo ia. Ka ʻoku talamai he folofola, naʻe fakapapauʻi ʻe Taniela ʻi hono loto. ʻA ia ko e foʻi fakakaukau ʻoku ʻomai ki ai, tā ko e loto, ko e meʻa pē ʻoku te puleʻi. Ka ʻoku te pehē pē kita ke te fiefia he ʻaho ni, te te fiefia kita. Ka pehē pē ia ke te loto mamahi he ʻaho ni, te te loto mamahi. He ʻikai fakatefito ʻa e ongo ko ia kita ia mei he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi hoto ʻātakai. ʻE fakatefito pē ia, ʻe te hanga ko ē ʻo puleʻi ko ē ʻa hoto loto. ʻOku hangē ko eni, ko te mahalo ko e tohi ʻa Sione, tohi ʻa Sione vahe 14 veesi 1. ʻOua naʻa mamahi homou loto. It's a command. Ko e foʻi ʻoua, ʻoua naʻa ke fakapō, ʻoua naʻa ke tonu, ʻoua naʻa mamahi. Ko e foʻi tuʻutuʻuni pē ia. Ka ʻoku te malava pē kita ʻo mapuleʻi hoto loto. Foʻi tuʻutuʻuni ki ai. ʻIa lave ʻa e tangata tohi Saame vahe 119, mahalo, veesi 112 pehē tangata tohi Saame. ʻOua, fakamolemole. ʻOku ou ofeʻi hoku loto ke fai ho ngaahi fekau. Pea ko e pōpoaki ʻoku ou tui ki ai ʻe fai lēsoni. He ʻoku ou nofo ʻo sio atu ki he anga ko ē hotau loto. Tā ko e meʻa pē ia ʻoku lava mapuleʻi, ne u tupu foki ʻi motu. Pea ne u tupu hake au he taimi ʻo e vakalā. Ne toki hake ange fanga kiʻi mīsini naʻe ui pē ko e sikala ki mui, fai ai lele na. Ka naʻe lele vakalā pē. Pea ko e meʻa ʻoku mālie ai. Ko e taimi ko ē ʻoku matangi lelei, ʻa ia ko e pehē ko ē ʻoku matangi lelei, ʻoku tuʻu lelei ʻa e matangi ke ne ʻave vaveʻi e vaka ke tau ki ai. Ko e taimi ko ē ʻoku matangi lelei ai, ʻoku lele vaka ia ki Pangai. Ia mei motu. Ko e taimi ko ē ʻoku matangi kovi ai, ʻa e taimi ko ē ʻoku kovikovi ai tahi, pe ko e taimi ko ē ʻoku fehangahangai ai e vaka, heʻene ʻalu atu pea mo e matangi. Haʻu e matangi fetaulaki, ʻo fehangahangai mo e ʻalu atu ko ē ʻa e vaka. Sai, ka ʻoku ʻikai ke puleʻi ʻe he matangi e taumuʻa e vaka. ʻE kei puleʻi pē ia ʻe he lā, ka ko e konga ia e vaka. Mau ui ʻe mautolu ko e fakahua. ʻA ia ʻoku ʻalu ki he hema, ʻalu ki he mataʻu. Ka kuo pau pē ke ʻalu e vaka ia ʻo ki he feituʻu ʻoku tau ki ai. Pea ʻoku pehē pē hotau loto. Ne u kiʻi ʻalu tahi, ne u kiʻi ʻalu tahi ka naʻa ku kiʻi ngāue he kautaha ʻolovā. Pea ne u kiʻi ʻalu holitei pea mei Tonga ki Vavaʻu. Pea ko e ka kei taimi naʻe kei foʻou ai ʻolovā, he 80 tupu ia. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tō ai ko ē mei tuʻa mei Malinoa. ʻOku hanga leva he kapiteni ʻo seti ʻa e taumuʻa e vaka ke taumuʻa ki Haʻapai. Pea loka ʻe ia ʻa e fohe ai. Pea ʻalu ia ʻo mālōlō. Toki haʻu leva e kau kauvaka ia ʻo leʻo mai ki ai, nau sio mai. Ka ko e meʻa eni ʻoku mālie ia. Ko e taimi ʻoku pato ai e ha foʻi peau he taumuʻa e vaka, ʻoku mafuli e taumuʻa ia ki he tafaʻaki. Ka ko eni, ko ʻene maʻu hake e foʻi peau, ʻe toe foki hake pē taumuʻa ia ki he meʻa ʻoku loka ki ai. Pea ʻoku pehē pē hotau loto ʻo tautolu. ʻOku tau hanga pē ʻe tautolu ʻo decide e meʻa ke ne hanga fai. Pea kuo pau ke ne hanga fai. ʻOku ou sio kia Taniela. ʻOku ou fakakaukau kia Taniela mahalo ʻi he laine taʻu 16, taʻu 17. ʻI he taimi ko ia. Kiʻi talavou siʻi pē. Pea ko e fononga ko eni tau mai ʻa foka he kakā, pe ko e heka pasi. Ko e fononga lue lalo he fuʻu toafa. Pea ʻoku fakafuofua ʻi he maile 1000, ʻa ia ko e meimei fononga ia ʻi he māhina kakato ʻe ua. Lue lalo. Pea tau sio ki he faingataʻa naʻa nau fepaki pea mo ia. Ko e aʻu atu ko eni, ʻoku ou sio loto atu kapau naʻe ko e aʻu atu ʻaku. Ko e aʻu ʻo e fiekaia, ko e aʻu ʻo e fieinua. He ʻikai ke u toe lava mapuleʻi au ʻi he fuʻu tēpile mahu kuo teuteu mai. Talamai ʻe he veesi, naʻe fakapapauʻi ʻe Taniela hono loto, he ʻikai pehē. Pe fiekaia, pe fieinua, naʻa ke ne kiʻi hanga fakapapauʻi. ʻOku ou tui taʻe veiua ngata ngata. ʻĒmeni. Naʻe ʻohake pē ʻa Taniela ʻi he ongo mātuʻa. Pea ʻohake pē ia he ʻātakai. Pea experience pē ʻa Taniela he meʻa tatau pē. Haʻu ʻana ko ia, tō ki tuʻa he ʻātakai ʻoku hala. ʻOku ke malava pē he tangata ia ke ne mapuleʻi hono loto. He naʻe ʻosi anga ia ki ai. ʻOku ou tui ko e kiʻi tokoni pē ʻoku ou lave atu ki ai, mālō. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito tangata he talanoa. Pea mo hono fakamaʻalaʻala mai e ʻaho. Ka neongo kiate au ko e meʻa ʻoku ou toʻo pea mei hoʻomo talanoa. Neongo e meʻa fufū pea mo e misiteli ko eni ʻo Pāpilone, ʻoku kei malava pē ke u hanga ʻo mapuleʻi hoku loto. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Tau aʻu mai eni ki he ʻaho hono, he ʻaho Pulelulu. Kaveinga ko e ui ke tukupā. Kātaki pē Peni ka ke talanoa mai. Ko e hā e talaʻofa ʻa Kalaisi pea maʻa hono kakai? ʻIo, mālō ʻaupito e fai lēsoni. Hono tataki mai lēsoni ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Kole pē ki he ʻEiki ke hokohoko atu ai pē hono maluʻi e lēsoni, ʻoku ou māfana he fetalanoaʻaki ʻa e Matali pea mo e tangataʻeiki faifekau. He taha naʻa ma fakaako lēsoni he lēsoni kimuʻa. Pea tau toki lele ko eni he ako lēsoni. Ko e lele pē heʻene ako ʻene lēsoni, pea lele ʻeku ako lēsoni. Fakatefito pē he ngaahi fehuʻi naʻe ʻomai. Ka ʻoku langa ʻeku tali mei he tali naʻe fakaʻosi ai ki he tangataʻeiki faifekau. Ko e hā koā e ʻulu e lēsoni naʻa ke fakatokangaʻi mai e fai lēsoni? Ko e ui ke tukupā. Ko ia, ko e ui ke tukupā. Ko e ui ke tukupā ko eni ʻoku tatau ko hono foʻi fakalea pē ia ʻe taha ʻo e meʻa naʻe talanoa mai ki ai e faifekau ʻanenai. Ko e ui ke fakapapauʻi hotau loto. Ko e ui ia ke tukupā. Ko ia. Ko e puipuituʻa e talaʻofa ko ena ʻa Kalaisi ʻoku haʻu ia mei he ui ke fakapapauʻi hotau loto. ʻI muʻa ʻiate kitautolu, ko e fehuʻi, fekauʻaki pea mo hotau loto, pe ʻoku fakapapauʻi koā pe ʻikai. ʻOku ʻi ai e uaine ʻe ua, ʻoku ʻi ai e ongo fefine ʻe ua, ʻoku ʻi ai e ongo faʻunga ʻe ua. Ko hai ʻe fakapapauʻi kiate, ko hai ʻi he ngaahi ua ko eni ʻe fakapapauʻi ki ai hotau loto? Pea ko e ui, pea ko e talaʻofa ko ē kiate kitautolu, pea ko e talaʻofa ʻa Kalaisi ki hono kakai, ʻoku haʻu ia, pea ko hono puipuituʻa ia. He ʻoku matamata ia, ko e faʻahi ko eni ko ē ʻoku lelei, ʻoku hangē ia ʻoku ʻalu pē ia ke foʻi. That's how it looks like. It looks like that. ʻOku ʻaluʻalu atu pē faʻahi ia ko ē ʻoku lelei, ʻa e faʻahi ko eni ko ē, ʻa e uaine lelei, ʻa e faʻahi, ʻa e faʻunga ʻoku lelei, what is right, it seems to be defeated. Pea ʻoku mei ai ʻa e ui, pea ʻoku mei ai ʻa e talaʻofa ko eni. Pea ko e talaʻofa eni. ʻOku ʻomai talaʻofa ʻe ua, ka naʻa tau ʻosi talanoa atu ki he talaʻofa ʻe taha ʻanenai, fekauʻaki mo e Lami. Ko e talaʻofa hono ua te tau fakamaʻunga ai he ʻaho ni. ʻOku ʻasi ia Mātiu vahe 16, pea mo e veesi 18, pea tuku ke u lau. Pea ʻoku ou tala atu foki kiate koe, ko Pita koe. Pea te u langa hoku siasi ki he maka ni. Pea ʻe ʻikai lavaʻi ia ʻe he ngaahi matapā ʻo Hētesi. Konga kimui e veesi te u toe lau atu. Te u langa hoku siasi ki he maka ni. Pea ʻe ʻikai lavaʻi ia ʻe he ngaahi matapā ʻo Hētesi. Sai, ko e fehuʻi ke haʻu kiate kitautolu. Ko hai ʻa e maka ni? Tuku ke u tali pē mei he Teutalōnome vahe 32, veesi 3 pea mo e veesi 4, mou tuku ʻa e māfimafi ki hotau ʻOtua, ko ia ko e maka. Mou tuku ʻa e māfimafi ki hotau ʻOtua, ko ia ko e maka. ʻI heʻeku kau talavou ē, ʻEletā, pea ʻoku meaʻi pē he tangataʻeiki faifekau. ʻI heʻeku kau talavou, ʻoku ʻi ai e kau talavou, kau talavou ʻa e Siasi Penrose. ʻOku ʻi ai e kau talavou ai, ʻoku mole lōua ʻa e ongo mātuʻa. Ka ʻoku kei talavou pē kau talavou. ʻOku ʻi ai ʻa e twin. Kuo mālōlō e twin ʻe taha. Kae hao mai e twin ʻe taha. Pea ko e taimi pē ʻoku ofi mai ai ʻemau talanoa ʻamautolu ia ki ha meʻa fekauʻaki pea mo e ʻofa ki he ʻOtua, falala ki he ʻOtua, tuku hoʻo tokanga ki he ʻOtua, ʻi he haʻohaʻonga ʻo e kau talavou. Ki heʻeku fai polokalama mai mei muʻa ʻoku, I feel fake. He kapau ʻoku ʻi ai ha ʻOtua ʻoku ʻofa, ha ʻOtua ʻoku fai tuʻutuʻuni, ko e hā ʻoku ne fakaʻatā ai e ngaahi meʻa ko eni ke hoko. ʻIo. Pea ko eni, pea ko e ʻuhinga ia ʻanenai ko ē ke pehē, ʻoku matamata ia, ʻoku ʻikai ke ikuna Lami ia. ʻO fakatatau ki he talanoa ko eni ʻa Fakahā. ʻOku matamata ʻoku ʻikai ke ikuna Lami. Ka ko eni, ʻoku ʻomai ʻa e talaʻofa ʻia Mātiu 16 pea mo e veesi 18, ko e maka ko eni. ʻE ʻikai lavaʻi ia ʻe he ngaahi matapā ʻo Hētesi. Pea ke u borrow pea mei he fakakaukau naʻe ʻomai ʻe he tangataʻeiki faifekau ʻanenai. ʻOku fiemaʻu ia ke u fakapapauʻi ʻi hoku loto te u piki ki he maka ko eni. Tatau ai pē pe ʻoku matamata ia ʻe foʻi. He ʻikai ke foʻi e maka ko eni. He ʻikai ke lavaʻi ia he matapā ʻo Hētesi ʻa e maka ko eni. His oath, his covenant, his blood support me in the whelming flood. When all around my soul gives way, he then is all my hope and stay. On Christ, the solid rock, I stand. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. Ko e maka naʻe unga ki ai e fānau ʻa ʻIsileli, ko e maka tatau pē ia naʻe unga ki ai ʻa Tēvita. Ko e maka ko ia, ʻa e maka ʻoku lauikuonga, ʻoku ʻatā ia maʻa Peni pea mo tautolu kotoa he ʻaho ni. Ko e toenga ha toe maka, ko e maka teka kātoa pē ia. Pea ko e talaʻofa ia ʻoku ou maʻu ʻi he talanoaʻi ʻo e fakakaukau ʻo e uike ni. ʻOku ʻi ai e ongo uaine, ʻoku ʻi ai e ongo fefine, ʻoku ʻi ai e ongo faʻunga. Pea ko e faʻahi ʻoku lelei, ʻoku matamata ʻe foʻi, ka he ʻikai ke foʻi ia. He ʻikai ke foʻi ia. Ke u fakapapauʻi pē au hoku loto ke u unga ki he maka ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū kia Pita. Pea ka u ka unga ki ai, te u ikuna pē au ia. It's just a matter of time. Te u ikuna pē au ia. Fakafoki atu e taimi. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito, Toketā, e fakamatala pea mo e talanoa mahino. Kātaki pē Faifekau. Ke talanoa mai ange ki he felāveʻi ʻa e lotu, pea mo e ngaahi ʻaho ʻe taha ai ʻa e lotu mo e puleʻanga. Kātaki ke talanoa. Mālō ʻEletā, pea ʻoku ou nofo ʻo sio atu ki he talatalanoa mai ʻa e toketā, ʻa e moʻoniʻi meʻa ʻoku ne hanga ʻo fakamatalaʻi. Koeʻuhi ʻoku tau sio atu kitautolu ʻi hotau mata fakaematelie, hangehangē he ʻikai ke ola, hangehangē he ʻikai ke ikuna e maka. Ko e maka ia naʻe toitoi ai ʻetau ngaahi kui, pea mo ʻenau ngaahi tamai, ʻetau fononga ko eni ʻoku fai. Ko e ʻalu ʻeku kaukau au ki hoʻo fehuʻi, sio atu ki he talanoa ʻa Taniela. Ko e vahe 2 ē naʻe hanga ai ʻe Taniela ʻo fakamoʻoni ki he tuʻi Nepukanesa, ʻoku ʻi ai e ʻOtua moʻui. Pea ʻi loto ʻi he loto e tuʻi, naʻa ne hanga ʻo fakapapauʻi, pea ʻi hono loto naʻe tui ki he ʻOtua ko eni ʻo Taniela. Ko ʻene haʻu ko ē ki he vahe 3, ko e tuʻi ē naʻe fakamoʻoni kia Taniela kuo tafoki. ʻO ne ʻilo ʻa e ʻOtua ʻoku tauhi ʻe Taniela. Pea ne fai e tukupā, pea ne tala pea mo e fono, he fuʻu fonua ko eni ko Pāpilone. Mahalo ko e vahe 2 ki he vahe 3, ʻoku pehē kau teolosia ʻe niʻihi, ko e foʻi vahaʻa taimi ko ē ʻoku ʻi he laine ia e taʻu ʻe 20 ki he 30. Foʻi vahaʻa taimi ko ia. ʻO e vahe 2 pea mo e vahe hono 3. ʻOku ou sio ki he ʻauhia vave. ʻA e moʻoniʻi meʻa ko ē naʻe fakamoʻoni ʻe Taniela ko ē ki he tuʻi. Pea ne fakapapau ai ko e ʻOtua ʻa Taniela ko e ʻOtua moʻui. Pea tauʻatāina leva e lotu ʻi he vahe ko ē hono 2. ʻI he hili ko ē hono hanga ʻe Taniela ʻo veteki ʻa e misi ko eni ʻa e tuʻi. Meimei ko e taʻu pē ʻe 20, kapau te tau ngāueʻaki e tui, e fakamatala ko eni kau teolosia. Meimei ko e foʻi taʻu pē ʻe 20. Naʻa ʻoku ʻi he vahe 3, toe foki pē ia ʻo fakamālohiʻi ʻa e lotu. Toe puke pē he puleʻanga pea mo e lotu naʻa fakatahaʻi ke fakamālohiʻi e meʻa kotoa. Pea ko e meʻa ia ʻoku nofo ai ʻeku fakakaukau ai. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko he kuohili, ʻe toe hoko pē ia. Pea ʻoku vave ni pē ʻene toe hoko. Tau sio ki he fakamatala e fuʻu ʻīmisi ko eni he vahe 3, tokua ʻoku kiupiki 60 hono māʻolunga, pea ono māʻokupu ʻa e fuʻu ʻīmisi ko eni. Ko e tau haʻu ko ē ki he Fakahā vahe 13, ʻoku talanoa ai, ko e fika ʻo e faʻunga ko eni ko e 666. Ka ʻoku ne hanga pē ʻo fakafelāveʻi kitautolu ʻa e meʻa ko ē naʻe hoko ʻi he kuohili, ʻe pehē pē ʻe toe hoko ʻi he kuonga ni. ʻOku tau nofo tautolu ʻi he kuonga ʻo e tangata, ʻoku tauʻatāina pē lotu ia. ʻI heʻetau fononga atu ko eni. Tauʻatāina pē lotu ke fekau ki ai, tauʻatāina pē pe ko e hā e Sāpate ʻoku ke fekau ki ai, ke tauhi, tauʻatāina pē anga e lī meʻaʻofa. Pe ʻoku ke vahehongofulu, pe ʻoku ke misinale, ʻoku tauʻatāina pē lotu ia. Ka ko ʻetau ako ko ē e lēsoni, ʻe ʻi ai e kuonga pea mo e taimi pea ʻoku vave ni mai ʻe fakatahaʻi ai ʻa e lotu pea mo e puleʻanga ke na puleʻi kitautolu. Ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai e toketā ʻoku kiʻi kamata ʻaki. Hangehangē ʻoku matamatafoʻi ʻa e tafaʻaki ko eni ʻoku lele. Ka naʻe kei tuʻu pē ʻa Taniela. Naʻe kei tuʻu pē foʻi toko tolu. Naʻa nau kei falala pē ʻi he maka. ʻĒmeni. Ko e maka ia ʻoku totonu ke tau haʻu ko ē ki ai. Mahalo ko e konga pē ia ʻoku ou fie tānaki atu ai. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻo pehē ki he toketā. Pea ʻoku ou tui ʻoku ne hanga ʻo ʻomi mai kitautolu ki he ʻaho fakaʻosi. Ko e kaveinga e ʻaho ko eni ko Pāpilone, ko e uhouhonga ʻo e tauhi tamapua. Kātaki pē toketā, talanoa mai ange ki he lotu tamapua ʻa Pāpilone. Mālō ʻaupito e ʻEletā, ʻio ka tali fehuʻi. ʻE fakamāopoopo vave pē ʻa e tali ni, kae lahi ʻa e taimi maʻa e tangataʻeiki faifekau ke fakakakato mai ai ʻetau lēsoni. Ka toki ʻi ai pē ha faingamālie pea mou lau muʻa, kātaki, ʻa e tohi ʻa ʻAisea, 65 veesi 17, Selemaia 50, veesi 33 ki he 38, mo Selemaia 51, veesi 17 ki he 47. ʻOku ʻi ai e talanoa fekauʻaki pea mo e tamapua. Pea ko e lotu tamapua ʻa Pāpilone, ko e lotu meʻa fakatātā. Pea ʻoku fakamāopoopo mai ʻe Selemaia vahe 51, veesi 17 ʻo fakalea pē, ʻoku vale ʻa e tangata takitaha ʻi heʻene ʻilo, ʻoku mā ʻa e tufunga takitaha ʻi heʻene meʻa fakatātā kuo tā. Ko e tamapua eni kuo tā. He ko e fakatātā kuo haka, ko e loi ia. Pea ʻoku ʻikai ha mānava ʻiate kinautolu. Pea ʻoku fele pē hono ngaahi talanoaʻi ʻona ia, ʻo e meʻa fakatātā, ʻo e tamapua. Ka ʻoku loloto ange ʻa e lotu tamapua mo e lotu meʻa fakatātā ʻi he pelu hotau tui fakafisikale, pe ko e punou hotau ʻulu fakafisikale, ʻo hū ki ha ʻīmisi, pea mo ha fakatātā, ʻoku loloto ange ʻa e lotu tamapua ia ʻi he faʻahinga, ʻi he fakakaukau ko ia. ʻOku kau ai pea mo e akafia ʻo e ʻatamai ʻi he ngaahi tokāteline, naʻa ke talanoa mai ki ai ʻanenai ʻEletā hoʻo kamata. ʻI he ngaahi tokāteline matamata tonu, fiofio tonu pē, ka ʻoku hala, pea muimui ai pē ʻa e faʻahinga ʻa e tangata. Sai, kuo tau aʻu mai eni ki he fakaʻosi, pe kimuʻa ʻiate au mo e meʻa ʻoku ou kukukuku ke u foki mo ia. Ko e faʻunga ʻe ua, ko e fefine ʻe ua, ko e uaine ʻe ua, mo e tamapua he tafaʻaki ko ē ke u hū ki ai, pe ko e ʻOtua moʻoni he tafaʻaki ko ē ke u hū ki ai. Ko au eni ʻoku toe pea mo e fakapapauʻi hoku loto. pe ko fē ia ʻa e tafaʻaki te u fili ki ai. Sai, kimuʻa pē ke fakaʻosi, ke tuku atu e taimi. ʻA talamonū atu tangataʻeiki faifekau kiate koe pea mo e fua fatongia. ʻOku ʻikai ke u ʻiloʻi pe ko mahalo ʻe ʻosi e taʻu ni, mahalo te ta toki ako lēsoni fakataha ʻi he taʻu foʻou. Ka ko e tāpuaki kiate au ʻa e taimi kotoa pē ʻoku ou maʻu faingamālie ai ke u ako lēsoni ai, pea mo koe. Fakamālō atu kiate koe, tangataʻeiki ʻeletā, hono tataki mai ʻa e lēsoni ʻo aʻu mai ki he taimi ni, tatau atu. Mālō ʻaupito. Mālō. ʻIa, kātaki pē faifekau. ʻO aʻu mai eni ki he fehuʻi fakaʻosi. Ke kātaki ʻo talanoa mai. Ko e hā nai e vakai ʻa e ʻOtua felāveʻi pea mo e lotu tamapua? Mālō ʻaupito, ʻeletā, pea kuo tau aʻu mai ki he taumuʻa ʻetau polokalama he efiafi ni, pea fakatatau pea mo hoʻo fehuʻi, ko e hā e vakai mai ʻa e ʻOtua, ko e vakai mai ko ē ʻa e ʻOtua ki he lotu tamapua ko e angahala ia. ʻA ia ko ʻeku lave ki ai, ʻa e fekau ʻe 10, fekau ko ē hono ua, ʻoua naʻa ke ngaohi pea maʻau ha meʻa fakatātā. Pea ʻoku totonu leva ke tau mahino kiate kitautolu kapau leva ko e lotu tamapua ko e angahala, pea ʻoku totonu leva ke tau ʻilo ko e angahala ʻoku tāmate ia. ʻOku ou sio ki he lotu tamapua foki pea mo e anga ʻeku fakaʻuhinga. ʻOku hangē pē hano tala mai kiate au, ʻoua naʻa ku toe hanga ʻo fakamahuʻingaʻi ha meʻa ke toe mahuʻinga ange ʻi he ʻOtua. Pe ko hono fakalea ʻe taha, ʻoua naʻa ku toe hanga ʻo fakamuʻomuʻa ha meʻa ke muʻomuʻa ʻi he ʻOtua. Pea ʻoku ou nofo ʻo fakakaukau taimi ni ke hanga ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻo fakatātā ʻa e lotu tamapua ki he foʻi lea ko e mānumanu. Koeʻuhi he ko e angahala, pea ʻoku ʻikai ke ngata pē, ka ʻoku ne hanga ʻo takihēʻi kitautolu pea mei he ʻOtua ko ia. ʻOku mahuʻinga fakakaukau e fakakaukau, he ko e meʻa kotoa pē ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tala mai ke ʻoua te tau hanga ʻo fakahoko, ʻoku ʻi ai hono kovi, ʻoku ʻi ai hono kovi. Pea ʻoku totonu pē ke tau hanga ʻo sioʻi, ko e hā ʻa e palopalema ʻo e tauhi tamapua, ko e hā ʻa e palopalema ʻete kau ʻi ha faʻunga ʻoku kei moveuveu, ʻoku ʻikai fakatefito fakafolofola pē, ka ʻoku tānaki mai mo ha ngaahi fakakaukau pē ki he foʻi faʻunga ko ia. ʻOku lahi e ngaahi ʻuhinga ia, ka ʻoku toʻo mai muʻa ke u toʻo mai pē ha ngaahi ʻuhinga fakatohitapu pē, ʻoku hanga ai ʻe he Tohi Tapu ʻo fakahinohino kitautolu ke ʻoua naʻa tau toe hanga ʻo fakamahuʻingaʻi ha meʻa ʻo toe mahuʻinga ange ʻi he ʻOtua. Pea ʻoua naʻa tau toe hanga ʻo ʻomai ha ngaahi tefitoʻi tokāteline ki loto, ke fie mo e ngaahi moʻoni folofola ʻoku tau ʻi ai. Ko e tohi ko ē ʻa Saame pea mo e vahe ko hono 115, veesi ko hono 8. Ko e taimi ko ē ʻoku te tauhi ai ha meʻa ʻoku kehe pea mei he ʻOtua, ʻoku hanga ʻe he meʻa ko ia ʻo liliu kita. ʻOku ne liliu ʻe ia kita ʻo hoko pē ki he meʻa ko ia. Ko e nofo fakakaukau ki he meʻa ko eni ʻo Mālie. ʻA e faingofua ko ē kiate au ke u toʻo hake tola ʻe 50 ʻo fai ha shopping. Ko e hā pē shopping ʻoku ou kumi ʻaki. Ka ʻoku ou tō ko ē ki falelotu, ʻoku faingataʻa ʻaupito ke ʻunu hake 50. Faingataʻa ʻaupito ke u hanga ʻo lī. Faingofua kiate au ke u hanga ʻo kumi ʻaki ʻeku shopping, kae faingataʻa kiate au. Ka ʻoku ou tui mahalo ko ʻetau peesi mo ʻetau uāleti, te ne lava ʻo ʻomai kiate kitautolu, mo ʻo tala mai kiate kitautolu, ko e fē ko ē meʻa ʻoku totonu ke mahuʻinga. Pe ko e fē ko ē meʻa ʻoku te hanga ʻo ʻuluaki fakamahuʻingaʻi. ʻE tala ia. ʻOku ou manatu ki he kiʻi talanoa ne u lau hifo ai. Ko e kiʻi tamasiʻi ko eni, naʻe ʻalu ia ke pusiaki. Pusiaki he kaumeʻa kehe, teʻeki sio tokotaha ʻe leka ia ʻi falelotu. Pea ko ʻene ʻalu ko ia. Ko e fuofua taimi eni ko ē ke ʻomai ke kiʻi nofo ai mo hono fāmili totonu, ʻo ʻai ko ē ki he lotu. Pea nau ō ki he lotu. Pea ʻoku mono atu he tangataʻeiki ki he kiʻi tola ʻe 5. Pea ʻeke ange he kiʻi tamasiʻi ko ē ʻi he ʻaho ni, lī he tānaki meʻaʻofa. Pea lī he kiʻi tamasiʻi e tola ʻe 5. Ko e taimi naʻa nau foki mai ai ki ʻapi, fanongo atu e kiʻi tamasiʻi ia, tangutu foki he kākā fakaʻuli e tangataʻeiki, fanongo atu e kiʻi tamasiʻi ia ki he lau ʻa e tangataʻeiki ʻoku ʻikai ke fuʻu mālie e malanga. Pea ko e kiʻi tamasiʻi ia ʻoku toe fuofua ʻene fau. Pea ʻoku pehē atu pē kiʻi tamasiʻi ia, feʻunga pē ia mo e tola ʻe 5 naʻa ke hanga ʻo lī he meʻaʻofa. Ka ʻoku hangē ko e meʻa ʻoku lave ki ai e tangata tohi Saame. ʻOku ne hanga ia ʻo liliu kitautolu. ʻO liliu ʻetau tōʻonga moʻui. Sai, ko hono ua. Ko e tohi ʻa Selemaia. Pea mo e vahe ko ē hono 10. Pea mo e veesi ko hono 14 tala mai kiate kitautolu. Ko e tamapua ʻoku ʻikai ha moʻui ai. Pea te te loto mamahi ai ʻi ha taimi. Ko e fakakaukau ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ka. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha moʻui ai, pea te te loloto mamahi ai. He ko e, kapau te tau fakatokangaʻi pē taimi ʻoku tau ʻota mai ha meʻa. ʻE aʻu mai ki ʻapi te ʻai hake kita ʻota ia, ʻoku ʻikai ko e meʻa ia naʻa te fiemaʻu. Pea ʻoku ʻi ai leva loto mamahi ai, ē? ʻOku ou manatu ai ki he talanoa ko eni ʻo e ngeli. Hūfanga pē fakatapu ka ma pahele mai. ʻA hono tauheleʻi ko e ngeli. ʻAi e nati mahalo laku ʻi loto he foʻi hina. Pea ko ʻene hanga atu ʻona pē foʻi ke ngeli ia ʻo mono hono nima ʻona ki loto ki he nati. ʻO kuku mai nati. Pea ko e kuku mai foki ia haʻu ki tuʻa ʻo fihia ʻa e nima ia. Ka ki he ngeli, mahuʻinga ke ne kuku e nati, he ne tukuange e nati kae ʻalu. Ko e haʻu pē e tama ako ʻaʻana e tauhele ʻo maʻu e ngeli ia, ʻoku kei fai pē kuku ia. Ē, ka ko e palopalema ia ʻo kitautolu. ʻEtau tauhi tamapua. Sai, taha e ngaahi meʻa ʻoku kiʻi fakatuʻutāmaki ai ʻetau tauhi tamapua, hangē ko e meʻa ko eni ʻoku ke lave mai ki ai. Pea ko e ʻuluaki Kolinitō pea mo e vahe hono 12. Veesi hono 2. Te ne hanga ʻo puleʻi kita. ʻIkai ke u toe lave lahi au ki ai. He ʻoku ou tui mou ʻosi meaʻi pē. Kakai ko eni ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻo loka holo, ko e tapaka. ʻA hono puleʻi kinautolu, he meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga ange ia ʻi he ʻOtua. Ē, ʻoku ʻi ai e foʻi lea ʻe ua, ʻoku ngāueʻaki ʻe Kolinitō ʻuluaki, ko e puleʻi, ko hono ua, ko e takihēʻi. Puleʻi eni ʻoku toki lave ko ē ki ai. Ko e takihēʻi, tau toki situʻa atu eni mei he faʻahinga fakatupu paʻanga naʻe ui ko e fakatupu paʻanga vave ko e pyramid scheme. ʻA hono takihēʻi ko e kakai tokolahi. Ka ko hono maumau ia ʻete hanga ʻo fakamahuʻingaʻi e koloa, fonongaʻanga ko eni, ʻo lahi hake ia ʻete hanga ʻo fakamahuʻingaʻi e ʻOtua. Meʻa kotoa pē ʻoku hanga he ʻOtua ʻo fakahā mai kiate kitautolu ʻoku ʻikai ke sai, he ʻikai sai ia kiate kitautolu. Pea ʻoku totonu leva ke tau mahuʻingaʻia. He ko e ʻOtua pea mo e maka ko eni ʻa e lave ki ai ʻa e toketā ʻanenai. Ko e maka ia ʻoku totonu ke tau unga ki ai. Totonu ke tau falala ki ai. Ko e hā ʻene ngaahi akonaki, totonu ke tau nofo ai. Pea te tau haohaoa, ʻikai haohaoa māʻoniʻoni. Pea te tau hao ai, ia mei he ngaahi faingataʻa ʻo e taʻau ʻo e taimi, pea mo e huhū māmālie mai ʻa e Pāpilone ʻo e ʻaho ni. Mahalo ko e konga pē ʻoku ou fie lave atu ki ai, ʻEletā, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu ʻi he tali fehuʻi pea mo e ako lēsoni kuo mo fai he uike ko eni. Pea ʻi muʻa ke fakamāʻopoʻopo mai faifekau ʻetau lēsoni ʻo e uike ni, tuku pē muʻa ke u puke e faingamālie ko eni ke ʻoatu ha fakamālō loto hounga moʻoni pea meiate au kiate kimoua ʻi he feilaulau taimi pea mo e ako folofola kuo mo hanga ʻo fakahoko. ʻOku ou lau tāpuaki ai. Kapau ʻoku ou tonu tāpuaki ai au, fēfē ʻa kinautolu ʻe mamata mai. Fakatauange pē ki he ʻOtua ke ne fai tāpuekina kimoua ʻi he toʻo fatongia, pea mo e fua fatongia, he ongo feituʻu ʻoku mo ʻi ai. Ke ne hanga tāpuekina hoʻomo moʻui. Pea ke kei hoko ai pē hoʻomo talēniti ke fakaaʻu pea fakahā atu ʻa ʻene pōpoaki. Kātaki pē faifekau, ʻi he lēsoni ko eni kuo tau talanoa mai ʻi he uike ni, tuku pē muʻa ke ke ʻomai ha fakakaukau fakaʻosi. ʻI he hanga ʻo fakamāʻopoʻopo ʻetau talatalanoa mo ʻetau ako ʻi he houa ko eni. Kae ʻikai ke ngata ai, ke fai pē haʻatau lotu ʻi he efiafi ni. Mālō. Mālō ʻaupito tangata. Pea tuku pē muʻa ke u ʻosi ko e pē fakakaukau ʻo e Pāpilone, ʻo e moveuveu. Pāpilone ko e fefine ia. Ko e fefine ko e siasi. Naʻe haohaoa ia, ka kuo hinga. Pea ko e ʻuhinga ko ē ʻene hinga ʻoku talanoa ki ai Fakahā vahe 17 veesi 2, he kuo fai feʻauaki ia pea mo e māmani. ʻA ia kapau naʻe ʻikai ke fai feʻauaki, pe ko hono fakalea ʻe taha, naʻe mei haohaoa pē ia kapau naʻe fakamamaʻo pea mei he faʻunga ʻo e māmani. Ko e ʻuhinga hingoa Pāpilone, ʻa ia ko e meʻa naʻe lave ki ai, ko e kolo ʻoku maveuveu. ʻOku maveuveu, koeʻuhi ko ʻene hanga fakangofua ʻa e faʻunga pe ko e tokāteline ʻo e faʻunga ko eni ke hū mai ia ʻo kau fakataha pea mo e faʻunga ko eni ʻa e ʻOtua. Ke tuku ke fakaʻosi ʻaki ʻa e lave ko eni ʻa e ʻaposetolo ko Sēmisi. Pea mo e vahe ko ē hono ʻuluaki, pea mo e veesi hono 27, pehē ʻe Sēmisi, ko e lotu ko ē ʻoku māʻoniʻoni mo taʻe hano mele ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea ko e konga fakaʻosi ʻo e veesi ʻoku pehē, ko e fakaʻehiʻehi mei he tōʻonga fakamāmani. ʻOku ou tui ko e konga pē ia ʻoku ou fie fakaʻosi ʻaki, ʻoku haohaoa ʻa e faʻunga ʻa e ʻOtua. ʻOua muʻa naʻa tau toe hanga ʻo fakahū mai ha faʻahinga fakakaukau mei ha faʻunga kehe, ka tau nofo taha pē. He ko e maka ko ē lauikuonga, maka ko ē mei ʻitāniti ʻo aʻu ki ʻitāniti, ko ia pē hotau toitoiʻanga. Tuku ke ne hanga ʻo tākiekina kitautolu, tuku ke ne hanga ʻo maluʻi kitautolu. Pea ko e hā e fepalekina kitautolu he fonongaʻanga ko eni, ʻo hangehangē ka ne ikuna kitautolu, ʻikai ʻaupito. Tuku ke tau hangē pē ko Taniela pea mo e toko tolu, ke tau ikuna pē ʻi he maka ko ia. ʻOfa atu kiate kimoua ngaahi tangata. ʻOfa atu. Tuku muʻa ke u fai haʻatau lotu. ʻI he lelei ʻoku mau fakamālō atu, koeʻuhi ko e fakapoto ʻa e ʻAfiona, fakakoloa kimautolu, lēsoni mātuʻaki mahuʻinga ko eni. ʻIkai ko kimautolu, ka ko e fakalea ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Tāpuekina e kau fanongo, Tamai. Pea tuku ke fakatokangaʻi ai kimautolu he fonongaʻanga ko eni. Ke mau ʻilo ʻa e ʻofa lahi ʻa e ʻAfiona ke fai maʻa kimautolu. Tokonaki e meʻa kotoa pē. Ka ke tokonia kimautolu ke ʻoua naʻa mau fili ʻi he moveuveu, ka mau nofo he haohaoa. Ke fakamāʻoniʻoniʻi ai kimautolu. ʻI he ʻaho te ke toe foki mai ai. ʻĒmeni. ʻIlo ai kimautolu ko hoʻo fānau. Tāpuekina e toketā, kae ʻumaʻā e ʻeletā, fakamolemole mau tōnounou kotoa pē. Lotu ia pea mo e kole ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, hoʻomou meʻa.